Ҵиҵи кәакәа, хылԥа шкәакәа, бааины ифишь аиҵарҟәаҟәа. Хылԥа шкәакәа акыр лҭәуп, аиҵарҟәаҟәа лахәаԥшуеит. Унан, унан, хылԥа шкәакәа, сгәы иафеит аиҵарҟәаҟәа. Ирацәоуп абас еиԥш ахәыҷқәа рзы иаԥылҵахьаз ажәеинраалақәа. Апоетесса, аҵарауаҩ, афольклорист Римма Ҳашԥҳа иҭлыжьхьан ахәыҷқәа ирызку ажәеинраалақәа еидызкылоз ԥшьышәҟәык. Урҭ ирылхны иаԥҵоуп ашәақәагь рацәаны, убасгьы илыҩуан алакә хәыҷқәа. Римма Арсени-иԥҳа Ҳашба аԥсуа ҵарауаа ахатәрақәа дыруаӡәкын, жәаҳәарада, иахьа дҳаԥханы дыҟоуп. Лара лышьҭра иашаҵәҟьаны аԥсуа ҭҵаарадырраҿы, аԥсуа культура зегь аҿы лышьҭра, жәаҳәарада, даараӡа ихатәраны иаҳзынхеит. Анаукаҿы имариоу ҳәагьы ыҟаӡам, аха ахәыҷтәы фольклор, иара ахәыҷы иԥсихологиа, иԥсабара, иара дхәыҷны ишымариам еиԥш, аҭҵаарагьы мариаӡам. Аха лара лҵарадырреи лдуреи, анаҩсангьы лдура ыҟан абри ауаҩытәыҩса изааигәараҿы. Уи ахәыҷы, аду ҳәа илыхҟамҵаӡакәа, даара ауаҩытәыҩса дизааигәан. Римма Ҳашԥҳа лусуратә мҩа хацлыркуеит арҵаҩрала. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус лухьан Аҟәатәи ашкол-интернат аҿы, ашәҟәҭыжьырҭа «Алашара» аҟны, убас Аԥсуа аҭҵааратә институт афольклор аҟәшаҿы аҭҵаарадырратә усзуҩ еиҳабыс дыҟан. Абри жәба уадаҟны ауп аус ахьылуаз аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы. Лара лнапы алакын аԥсуа хәыҷтәы фольклор аҭҵаара. Илыхьчахьан акандидаттә диссертациа аԥсуа хәыҷтәы фольклор атемала. Римма Ҳашԥҳа авторс дамоуп ахәыҷтәы фольклор азы раԥхьатәи амонографиатә ҭҵаарақәа. Сара Аԥсуа институт аҟны санааи, аус луан Римма Арсен-иԥҳа. Сара дыгәныскылт убри аԥҳәыс аҳкәажәны аибашьра анилгаз аамҭазы ҳәа, иаҳа акгьы аныҟамыз, ҭаацәак реиԥш ҳаилартәаны, ачашәқәа ӡны иаалганы, абра ҳаилацәажәап ҳәа, убриаҟара ԥхарак, абри аибашьра ашьҭахь иаҳхымԥсаацыз, ана-ара иарбанзаалакгьы угәы казыжьуа уаҳауаз, абри зегь хызҽуаз, абри анрагьы андурагьы ныҟәызгоз ԥҳәыс аҳкәажәны. Аҩны идәылылгоз аԥхара ҳара ҳинститут аҟны изынлыжьуан. Абри аԥсҭазаара еиқәаҵәаны избоз, џьашьахәыс илыман, лара ишкәакәан илбон, аха аарабзаара есқьынагь илҳәон, угәы шьҭылхуан. Аҵарауаҩ Римма Ҳашԥҳа лфольклортә усумҭақәа иреиуоуп аччара, ахәмарра, аҵас ақьабз аԥсуа традициатә культураҿы, убасгьы арҿиара акульт аԥсуа фольклори аетнологиеи рҿы. Арҭ атемақәа иахьа уажәраанӡа лара лыда аӡәгьы ишьҭимхыцт. Лара илыԥшаауан лымкаала егьырҭ ирызгәамҭоз, рҳәоит лколлегацәа. Уажәазы Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны хтомкны лусумҭақәа еидызкыло ашәҟәқәа реизгара иаҿуп. Урҭ ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны иҭрыжьырц ргәы иҭоуп аинститут аусзуҩцәа. Актәи атом аҿы иҟалоит лара лмонографиа ахәыҷтәы фольклор иазку, иҵегьы иҭымҵыцыз лусумҭақәа, астатиа бзиаӡақәа рацәаны иҟоуп, аҭҵаарадырра наука иатәуп. Аҩбатәи аҿы иҟалоит лара еизылгаз афольклортә материалқәа аҭыжьра дахьымӡаӡеит, уигьы шәҟәык алҵуеит. Ахԥатәи аҿы лара хазы даҿын абри аԥсуаа ачча, ахәмарра, асатира, аиумор ирызку аматериалқәа реизгара. Иҭыҵхьоугьы лара лтәқәагьы убырҭ еилаҵаны ахԥатәи атом аҿы иҟалоит. Аҵарауаҩ лнапы иҵыҵхьан 200 иреиҳаны афольклортә усумҭақәа. Мшаԥымза 13 рзы 85 шықәса ҵуеит Римма Ҳашԥҳа диижьҭеи. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.